yumdugi mapal akoibadana laisnabu sangi amoromda laisnado tumthaba yaramdi khagi leao makong sida long pairaga chongthorakiba bhoot adugi akiba saktam bhoot asina awoi tan hena akiba mada mathot hapri laisnado bhoot asina amuba maikhu onduna manglam daiduda manguna mako singnaramagum tawramba adu bhoot aduna manama adu hatpani haibadi haujikti laisna su khanglabani adubu mangonda charangnaba wakal amadi adumak lairi bhoot asina kari marangino magi manama thokpa rasamani asi tamthina halibagi maramdi makhoi matei manawani asida lairi kupthana thidoki maramasi asumna laisna adu khankhri ashomdana amuk pakasna adu magi nupigi thawai Meerel adu kauduna sanage tawramba adu thonglon silaga magi ka aduda tumina lai khoiramge tawramba adu tokthokli madugi mohut magi famung aduda sanglaga hipkri tumthabadi yadi pakasna adu masilda ashumna sholi aibu soiduna ngasigi numisida thawai thaba soiram loiko thawai mi kauduna sanabra haibabu ai oina thawai mangamganida ai mi kau thagaw toklakani sikhabai ki nupi si thawai mi bu amuk hanna mi kau thagawraroi ai khiri pungki khiri karigumba laisnana mahak lairamdrabadi ngasi ge hingasida ai ge aroiba numitto soiduna oiramgani ko ashimna pakasna do masada longna mon khangnaduna wakhal khali ahing aduda ashomda yumadugi akoibada makoi taruk ama bhoot adu sanglambagi question senaribani atopana ha makhaisu bhoot adu thengnarabadi asi haituna koiti thiribani singlemba adu khaluraga nungairakri laisnabu mana lana khankhibado mana lana lauruba singadugi asum khanjiloraga ikaiba nungaitaba fauri kokpa ngamlaroitaba takfam mama laisnagi mafamda pibagum thokri lanjadabi laisnabu lana khanduna mana mirairuba haujikti masana masabu khangjerakli samlaba laisnagi punsibu lana khallubani laisnagi mafamda chamthoklagi lepkri aduga mahaka nungsinajariba nungsiraiga kainaragi mahaki sinban thongi wahaini nungsiraibu nungsi haina khumkhibado thawoina yaningda laukiba phirep amani ngaihaki ashauguna laisnagi mafamda chamthokna jingai nungsiraiga makhoi anigi aroiba pankhai amagi hana lai amadi singlagi chakchana lepri laisnagi wakalda ahingado omsakna ba khaibado oikri chingli amado amaromda yoimyaisu magi nungsijabi laisnabu awafamda takhidra asi haibagi kupsen senaba haukri yoimyaina wajai asuki matik michingna singna khuta mainam pai makhol ama khajikta ba yadi mai adu pairaga koyeng yengi ahing nongyai sabuk ado tapna hendorakli sajik thaba su sinarakli laisna hoigi inkola sidanata laikai asida nongalamdagi matamda mathi fonglam bhoot ado haujikti mathi fongkhidri nongsu tapna ngan thorakli numina taru tholakba matamsida pali puramana ha singado magi mayumda hanakri laisna su tumba hagolakli khagi leihao leiba makong adu tamna hanna sangsinduna yengi butuna langakhiba long masin tumba taret panba ado leibra haiduna koithi di mahakti wakhalna kaururi bhoot aduna tap launa pairaka mangkhibado laisna khagi leihao makong duda leiriba kharung singadu su koyeng yengi wakhalda muksu khalai manama thokpara shamani asina siduna leiramba ado misi asigi matangda amadi ngarang ahinda thokhiba thaudok ani asi amaga di naksinaba mari amadi lei haibasi mahaki masaju khangjirabani laisna do adumna wakal khanna amukta fauba kaya toina kaungna ngangnadaba pakasna do kamdongna karamba phibamda mahak mathanda leibano khangninga i laisna na tada ta pakasna magi ka manungdagi thong hangduktuna thorei pakasna na kari leire laisna na tada inamagi lana thauramsu kuiratri tadana inamagi thauramsi pikna budi soni haiduna mamangda budi haikri se tada sense paisinbiyu laida katpada khara yawbiyo asi hairaga laisna sen khara pakasna gi khutta sinakri pakasna chen ado lausili laisna imung duda changa u hairakadra khallubani
masamaki yumgi mangol masi amada hamu hamu adumak ama oikri atai thoina ahenba karisu laiti matam anambada thong adu londuna leiba pakasna gi matawasida haujikti laisna adu tapna tapna singnaba kayama sa horai laisna adu ngasidi mana tawining liba asi matang sadri fana imungda sanglaga kai kai laige haiduna su yengingba adu yenge fangri wa makha taramdana imung lomda adumak sangkri numitugi ayuk adu pukri gi thongra aduda makhong yan tharaga irujaba thoraklaga wakhal lamada chingleba adu tauduna fami aisi kaya da lalabako ai haujikte khangli aingonda fauriba maram sadaba asaubasi laisnabu nungsibagi soiduna oigani ai laisnabu nungsiri asi haina takpani hoi aina laluba singadui dhamak ai maki mafamda lale haizaragi ibanigi marisi amuk hana hanjinaba amaromda ngasigi nungthilasida nungsiraiga aiga haurakpada ngairiba nungsiba wari asi loisilagi aina nungsiraiba nungsirobadi tasengna nungsikhiba nati laisnabu sakhangi wahangi khanduna nungsikhibani asumna singlemba adu thongra aduda famkhai phamlaga irujaba loiraga mayumda sangkri tara sangan saraga nungthelgi matam ngaiduna laikri momo su haururi nungthelgi matam oirakpaduda singlemba adu nungsirei hoigi laikaida momoga loina duna lai angang nupa masa ama thaduna momona nungsirei adu awang leikaigi lampak masa aduda thora u haiduna haihalluri nungsirei pau hek phangbaga hara horau mamanabi niruga punna lampak masa adu tamna lai singlemba unaba singlembaga nungsirei gado lampak masa adugi masida haujikti unari nungsireina ibung singlemba ibung di nasenba nongmata utrabada laiba ngamdaba mali adugi ibung nasenba unaba laklibasi singlembana adugi nateda aina karigumba wafam ama sengdong ingba laibani adugi ne laklibasi nungsireina kari karamba wafam no haisi singlembana aina ngasi nangi nafamda hagi khaliba wafamsi nang ai budi lana lawganuko matang yadratuna haibadi nungsireina karamba wafamno asunghaidi haidi aduga aina ibungda karigi lana lawdoino karigi lana khandoino singlemana nungsirei ai nangbu aigi hek pukminaba isalmakni khaldagi nangasu aibu nangi hek pukminaba nabungmakni asi haina khallo ngasigi numisidagi ngasi nanga aiga unariba asina aroiba unabasu oisi singlembagi simban thongdagi thorakpa akanba wahai singado nungsiregi thamoidi machet kaya thokna kaikri mitsna ani ado pine isel nairakli piroina ba mityengna cinglembada yengduna asumna hai nungsireina ibungna hairibado ai yaba ngamloi thamoi yasina nungsi khraba nangbu aigi hek pukminaba ibung oina khandoiba aigi thamoi asida leiba nungsibasi nang khaktagini pakhang amaga laisabi amagi nungsinaba mari asi matau kram ibung mabung masal amagi mari oina oihandoino ai di ngamloi sungam ngamloi ibung na lep liba phirepto ai di yadi single mana nungsirei ai na nangmu nungsibasi khak nganggodoi mandri ibani gi marisi ngasi digi tanarasi nang kwa makha tarak lagano ai di nangmu nungsiba nganggodoi mansilaktri warauganuko isal nungsireina nangna adumna hairaga hekta yagadro aduna yagadaba mahanbro nungsibasi wo phagiro hayo nasiladuna hayo phagiro haibani ai nanga kaina basu ngamloi singlemba adu nungsiregi wai singaduna kok saba khawkri giri taksilakpa manbadauna matau ama yawri batuda singlemba asumna sangthana ba si pamlaktri nungsirega magi oiba aroiba phirep adu khangalagi lepi singlemana nungsirei aina nangbu nungsibadi chimbal thong khaktagini thamoi digi khak nungsikhiba laiti aina nungsiba hairagadi shupna tangi laisna khaktani ai laisna bu thamoi singna nungsi singliambagi laisna bu thamoi singna nungsi haiba wahai asina nungsirei ado wakhalgi ipakta irak na halli nungsireina
ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯨꯝꯂꯤꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯪꯒꯠꯅꯈꯤꯕ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯧꯗꯒꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯂꯪꯗ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯐꯣꯜꯒꯨꯝ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯂꯩꯇꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨ ꯑꯩ ꯈꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯤꯅ ꯍꯨꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯅꯨꯡꯅꯤ ꯈꯛ ꯁꯝꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯩꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯃꯗꯣꯝ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯤꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯏꯇꯥ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯝꯅꯥ ꯈꯦꯟꯖꯣꯡ ꯂꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯂꯣꯠꯂꯝꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯛꯄꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯨꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯏꯗꯣꯝ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯤ ꯅꯤꯔꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯏꯇꯥ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯠꯄꯤꯔꯝꯂꯤ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯂꯪꯒꯥꯁꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯇꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯪꯉꯥꯎꯅꯔꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯀꯪꯕ ꯎꯅꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯃꯨꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯅꯤꯔꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯨꯗ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯀꯥꯏꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯅꯤꯔꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯕꯨ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯏꯌꯣꯏ ꯃꯌꯥꯏꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯇꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯍꯧꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯑꯩ ꯍꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯩ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯠꯄ ꯇꯝꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯔꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯎꯔꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯗ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯔꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯔꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯁꯣꯟ ꯅꯥꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯣꯏꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯃꯁꯝꯃꯅ ꯏꯐꯥꯐ ꯅꯤꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯅꯒ ꯎꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝ ꯅꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯔꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯕꯤꯅ ꯈꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯅꯥꯍꯜꯂꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯌꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯆꯤꯟꯊꯍꯜꯂꯕꯀꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯊꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯣꯛꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯟ ꯖꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯔꯨꯗ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯐꯤ ꯑꯍꯟꯕ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯄꯥꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ
नुमितुगी नुंथिलदो असुकी मतिक सरंग खोइरांग नै मी अयाम्बा लैकाइगी बुत अदो अमु खगी लेहाउ मखोंग असिदा मथि फोंगले ताबदगी लाइसना होइदसु मी खरा अमदी मखोइ मंगोल मसा अदुदा लेकपा हाइना हाइनरे लाइसना अदु तुमिना मागी का अदुदा उंगदुना लै सलाई nganbi अदो चंगई सलाई nganbina इता लाइसना ना करी हाइगी इता सलाई nganbina नंग साउदी साउरकनुको आई नंगोंदा हाइदबा यादबा वा अमा लैरे लाइसना ना साउरोय इता आइना इतादबु करम नुमित थादा साउबा याउख्रगी हाइरो इता नंगना साउबा यादि हाइरिबा वादो सलाई nganbina हो ता सिंगलेमदो आइखोइदा लाअमी कुइद्री हनखिबा हायेंगी नुमित्ता नंगा जामा खोंगदा उनसि हाइरमी लाइसनादो सलाई nganbigi वादुदा साउनिंगबा कया अमसु फाउरई लाइसनाना आइगी काइरबा थमोइसि यामना वाना समजिनजखिबनिता ओइरोइदबा मागी वखलदा नाहोंगना अमुक आई लामसिनबा पामद्री माना उनसि हाइरगा आइने हेक्ता उनगदबा नति मागी वा अमुक हन्ना आइगी फमदा हौदोरकनु कोइता कोइरे आई माबु काउखिबा मियोइबगी मरिदा माबु आइगी पोकमिनबा इबुंग मंगनि खनख्री असि हाइदुना तंबियोइता सलाई nganbina आइसु यारकदबा मांदेदी हाइखिबनी अदुबु अमुक्तंगदी उनहनबियो ngasisu itabu nungsiri asi haiduna masin makna palambani laisnana ita amuba khoidi lairang khoding chirol tawbani magi sirol duda ita ai pangthararoi lai puba amuba khoisi husu pubani ita aidi hugi sial dudagi nathaiba kuidri amuk iroiduna iraknaba pamludri laisnagi waduda salai nganbi ado makha tadri yararoi oiroi hai khankhri singlemba adu makoida laklabadi somdana kamdauri ahan jawbi ado sarai fi ahan baset khuta sengau paiduna lakpana tamubi hoigi yum yawrakle ahan jawbina ise tamubi laitro tamubi ahan jawbi khonjel tabada mapalda thori tamubina nang oire ahan jawbi kakhalau mangola sida ahan jawbi mangona kakhali aduga thariba phida aduda phammi tamubina kari amuk lairagi nangna isigi de lakpasi asauba maram amadi laifam thoida lakthokna lakpasi kaidoragi haiba namai namitto isuk sukpagum musinba dauna uyi nangbu wakhal nungaitaba malida tamubi ge wahai duda khangba ngamdraduna ahan jawbi ado kapthori aduga machanupi nungsiregi awaba mapau ado paudammi tamubi ado wari singa do taraga ahan jawbi yengna asumna hairi kapanusi toosi nangi pirangdum pamui nangi damak isi lairi basidi kaidawsigi haibado khanaraga loire ahan jawbina khangdi isi na sina phagani haibado tawbiyu nasanupi do angaubi ga pangkak oi hauri tamubina nangna hairiba wari singa sigi matung inadi nupi ado nupa adunadi nungsiri haibani ani asi unahan bayadi kamdau sige adu nupa masado panaga sabra haibani ahan jawbina adu haknadi aidi khangdi isi panaga sabra haidudi tamubina panaga sarabadi isi na kwada semjinge tawbani haisu haibani biema pana saba nupa singa sidiko kwada semjinba laikhraba jatni nupa kaya kayano isi na kwada semjilaga khudombida thamlaga nupa singado uru ungthatkibado hai kana debema nasina tawba thabak hairagadi nupa mata felawba ngamkhiba nati ahan jawbina kwadabu nupa phaba yabro isi tamubina masina ngangbo wasimako ya eme nangbo nangi nupa du natro isi na kwada solaga phakhiba daini hauzik phawba nangonda mamit aniya duna kanna phawba yengba ngamjibado nayum panba khangdedana laisabi aribi phamton kaduna layambado sahi kiyano nangna ahan jawbina hoini isi aidi pumnamakto tawthokluri isi tamubina ado nungsiraigisu thoina waruraganu singlemba hairiba nipa ado khudom bidanati khunau bisida thamlaga ungthat hange ahan jawbina isina amuktani isagi makhongda tuhallu adugani laisna haibadusu lemna tokpa yaroi isina ni kaino sillu isigi sanalik phangdum sadoki natragana lauk sangam ama isigi mingda nama pangi thabakti mai pakhandaba yade
Ahan Jawi Waduda Tamubi Hoi Haidun Yari Masanupi Nungsiregi Damak Singlemba Adu Faba Laisnabo Manghanba Asi Haiduna Lepri Numit na mayum sanglam dahil da Ahan Jawi Adu mayum da halakli Numit tasilakpaga Niru adusu mayum da hankri Nungsiray su kabkay kaplaga wamandana isisi kay tumthakri Masagi maitong yeng na Ahan Jawi na Nama ay nalairingay Taibang kananasu Isagi tanawrabi maitong dagi Momon minok amat tabu Munbak hak yaroy Ay gisagi maray baksi Mama ay nalepani Numit hekta silakpaga Naha makay punsin ba Sangan saraga nupi makaysu Mayra sang pamba thorai Ngasi di akan na ba Naha karamana Lais na hoy mangol masadu da No ngandri fawadi Lay bahadu na lepkri Makoy tarit Marak aduda Singli amaga yoy megasu Ngasi su yauri Matamdi yam nga lebani Numidang oirabasu Laikay gi ahal Masin sa pakarana Bhoot aduna Khagi Leihao makong sida Nahaw na mati fong libasi Asi hay bagi damak Makoy naha akan na bakaradi Lais na hoy gi yomi kolado Senaw hay bagi yatang pi bagi damak Maduda yoy miyay Singli amasu Masana yana Chongtok sa rakibani Masyafa ba sakta suda wata ba Sanda hayraga na Sanpot po ba yaba Sung piran saba anini Ama na ama dagi tade Awang kauro sing may da sakta ba Iroy ga supangkak i Masakan ba daw Lais na sukhang labani Naha kara mana makoy yuming kolasi Sang balaka ni haybado Sumang masado da lang batabagi Lais na limbis nagaloy na tuno Tongzil kantora i Pungak ngakri Lais na do Yoy miyay Chinglimba ani ado punna Laimin narambado Ani ado su Maitonga mamon noksay Lais na ba ubada Ado bu lais na di Chinglimba ubada Pungak ngakri Nahangi uru da minok amada Chinglimba do lairambado da Adubu minok adugi yaraw lang da Maak amuk hanap pang takidri Sumna tanggi mabong makni kankri Lais na lakliba aying lekadabagi Makoy sing adugi haydo na Thak tabiri Lemis na na siyampak masama da Sampra masungda nata Hayrak haydo na Ningti jana siyam sado na Mayam adugi sana ba haydo na Puthora i Lais na ni imong dagi Thangmoy ahin ba Laugthorak laga Manggol aduda Ingan nga na thali Asida sunati Mayam ado Kang sikadra haiduna Kang may sukubiri Thangway mga aduda fudok liba Lais na gi maitong ado Lo na yangzay Yoy miyay amadi Singliyam na Singliyam ba Lais na bu ubamaktada Thamoy da marololi Ngasi uriba Thajugum labi Nangi maitong asi Ay na mahingdagi suhena Aran ba ama sizinaduna Nangi maitongi mawan minok asi Manghal ko Nangi maitong thambala sidi Pakangi thamoy gi ipak ihayda Sal aru Singil thambalgum Irayama de laksi luraba Punsi gi hinaw Naw na amok mayol chonglakpa Himay sumbada ngambada ngay riba hinaw ni Amarom da amok Yoy miyay gi thamoy nasu Nungsi gi marol ama Lon ba hori i Yoy miyay na Thawmay mangala sida Pudok lebi Nungsi binangi maitong asi Mera thagi thanil ni Nongdol pak na paiba laisil ni ayna Thajanakta yawning ba na khoyrang laba Pakangi pukning asi Nang di thajani Ay nalaisil ni Nang inatong inariba Midyang sawa taibanggi Mahusin ba midyang dagi Natok nga ba laisil Lais na siya muna Yang sinadaba saduna Lona yoy miyayda Yeng libani Ado ba mahak Chingliyam ba dadi lupludri Makafongzaba ngamdraba Ningol gi mitsnani asina Thaumay mga lag aduda Magi oiba Thamoy gi marololi Nakusaba Say asang ba amapay na Lao Ay gi thamoy gi iru itiensi Yengulaw Kayam yam na luy haybado Nang ginungsiba na pik talaba Thamoy gi irenasi Kayam lusin na layriba Nang gi thamoy dagi Marip yawbang ngambra haybado Yengzaro lao Asum na lais na adasu Mondrang gilangda Turi Angak paniko Nungsibagi mayayasi Asum na nungsi ipagka tawringay Matamsu hawkibana Lais na asu Lembis nagaloy na tuna Imong da sangkri Tanglawloy na tangzilaklaba Ahingi matamda Lamtagi wakat po ba Nonglay nungsit adaw Amuksit pa hawragli Ngasi di nahan kiga manadaba Mawang amada Tanglawloy na tangzilaklaba Ahingi matamsida Akak araw amagaloy na tuna Akan ba nonglay nungsit Marak asida Nong suyaw na sutarakli
Khutta pairamba mairagi mangal pomba ado nonglei nungsit aduna pungmut muthatkri pungmam mami shumna tangi mangol aduda thaliba letan thaumai ani khaktani ngaliba ado akoiba ado pungmam mamkri kari gumbada nongthang kublakpada ngan thoiribani amamba ado laisna amadi lembisna adu nonglei nungsit sitlaiba khangdaba makai nungaina tumthakri ashomdana pakasna adu tumlambadagi nonglei nungsit sitpa makol adu tabada mikap thorai mana mikap tholakpada magi phamung maya aduda nupi ama makuta long ama pairaga lepagum mami sami oina urakliba adu mikap tholakpagi ngafing masen marang urabai khalli mamit ani adu noiraga amuk yengi mapaldana nong akanbi adu leptana haitharibani magi mamit aduda magi nupi rasamani oina angau budawna rasamani nangla abo aigi nak asida nang hala abo asi hairaduna pakasna adu kankal adu haidoktuna kumtha bada ngairi tumlubaga karika mang oi ha oi mathong khangjabanati magi nupi rasamani adu sigre haiba ngehakti masa adu kauthok luri nahangi buthi ba satkiba ahingi thaudok adu oiraboi khan makutta longpai khiba adu buthi ba fangdratuna hanjilakla boide khankri haujikti mahak adu angak angau hau magi nupi ni khaluri adubu magi mamita uriba asi marau sauba laungam maikum uppa but aduni but aduna haujikti magi mamitta magi nupi rasamani oina uhallari nong suba amadi akan manonglei nungsi sitpadugi khudong sabalo haujikti but aduna ngamkhiduna makuta pairiba long aduna thinduna pakasna adu mikup asimaktada khatkri matik lairaba but aduna yum adu fauba haujikti manung hutna sangsin mangamkri nupa masasing pakhang masasing asina mabu senabiri haiduna laithok lobani ngasidi mahak adu masana ngakthok sa haudri butuna khudong saba laukri butuna long masil atumba aduna thinbada nong adusu kana churambadagi high fat patharap tauba matang oibaga imungdagi lauboi kaiboi tauba khonjel amata khibagum nahasing adu singna mankhiduna nahasing aduna yamba pakasna asi haiduna thong adu hangdo haiduna thong thinba hori adubu asiba minadi karam thong adu hangdok luragani amaromda imung aduda but aduna pakasna adu hathok lamnaga yum adu yanglen aduda yanchinduna thambiramli but adu adumna tawrumlaga mangkri amaromda nahasing adu thong adu thinbada hangduraktrabaduda masafa makhoi khara mana thong adu namkhaiduna changlai haibaga tawbaga makhoina singnariba adu asumba oiramli phibam saduna longna thinduna pakasna adu siduna yanduna leiramba adu makhoina uri but aduna pakasna adu hatpani haibadi ahing adu maktada wa launa khri mayamna launa budu tabada lemisnaga laisnaga su mikap thorai kaidoba yaurabano haiduna masamaki yum aduda changsinduna yenglobada yenghaidraba pakasnagi phibam adu mahaksu uri laisnagi masa adu nikpada loikri adumna niktuna leiringai laikai miyam adu sangu makhoi yum asida tillari laikai miyam dugi marakta laisna but ama uri but aduna mangonda khudomi singlakliba adu mathangdadi nangni aikoina hatkadabasi shem saduna layu khangani haibagi matagum khudomi singnaramlaga but adu mafam dudagi mangkri laisna short thabit hon mihul adu fan chongkri humang anapi kangkri but asina mangonda khudomi singnaramliba asi karigino khalubada but asina abung mangonda kaidorakpa laisna adu lawai luton samlang adu chap yungkri but asina magi mafamdagi pamliba asi karino ahing nongju marak asida laisnagi masa adu seng khaibagum khaikri lembisna na ise laisna kaidoragi haibani laisnagi masa adu yamna pakatpoi thakatpoi but miya marak asida but yauri but aduna aingonda yenglaga khudombi singnaramli lemisna miyam lakliba marak aduda but adu yaura haiduna koyeng yingi adubu laisna na hairiba adudi karimata yawbu uri miya madugi marakta karimata udri
laisna adu kibana masa adu ni khul laikai adugi miyam pumba adu khoiren masa paibugum laisna hogi inkola duda thomsilai yumgi yanglen mathak aduda yanduna reiba asiba haksang adu naha khara amana lauthari nongan ba ngaina asiba haksang adu leli adugi hek nongan baga yangai draba asiba haksang adu miyam changduna poloi khri tamthiraba but asigi mihasi laikai miyam dudi loinama kinari numit asimaktada khul miyam asigi asoba Meepham ama pangthoi laikai miyam dugi marakta masil tongba singasina Meepham asida mesi asigi matangda kupna wa khanaringai ahan jawbi ado miyam marak aduda chongthorai aduga asumna hai mesi asigi horok phamdi Leihao gi masunupi laisnana oigadabani laisnana laikai asida panthaduna leiringai nongma kangdana misi mina asi thoklagani mangak samjilaktuna khul laikai sidagi mahana tanthokadabani thokliba thangdok wathok singasi tapna tapna masa mathanta ingthajarakadabani laisnana thoanba ngaktani mayamna firep ama lahobuna chungmani ko isa isu sing imung manungi miyoi sing bud asina songlaktingai laisna si hana tanthok hobuna fagani asumba khongthang oigani hai singlabi wangang sangangda noptabi ahan jawbi ado magi oiba mot kaya amasok phongdok labada mayam adugi marakta yaningba yaw yaningdaba yaw marai marat tawba hori laikai masel ado ningdol pomnai